Dja N sabe kual é familia. Antis skrebe, antis familia, antis di kumesa vídiu familia skrebe na kanal, kumenta, konpartilha, dexa kel like pa subi ritenson na youtube pamodi kes kontiúdu li é so nos ki ta traze familia. Sima bu sabe pika dos pika é relíkia dos relíkia, xefi dos xefi é nos familia. Sima bu sabe familia, kumenta, konpartilha, dexa kel like, konpartilha kel vídiu li. Pa tudu algen vai ta seta, sabe, nu sta detadu, nu sta traze kontiúdu li pa nhos pizadu, pamodi kel-li dja merese traze un kontiúdu pizadu, pamodi kel-li dja ka ta da más nau, kel-li dja é hit. Família, sima bu sabe, MC Prego Prego sta ta lansa un múzika oji, família, oji na YouTube, 2 óra tardi, múzika txoma Ka Disepsiona-u, undi ki el faze polémika ku Nena. Nton, kel polémika staba en alta na redi sosial. Tudu algen sta par di kel asuntu li, atxaba mo ki MC Pregu Pregu e apaxonadu pa Nena. Nton, má so ki oji asuntu é ka kel séna li. Asuntu é otu. Sima bu sabe, MC Pregu Pregu tinha un pikena ki éra di redi sosial. Pikena txeu influenti na redi sosial kabuverdiana. Sima bu sabe ma tive un relason txeu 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 konturbadu, un relason undi txeu polémika, txeu brigas y involve otus pesoas na meiu, involve ti MC Panky. N ka sabe si bo bu sa ta sabe kel pikena li é kenha, é kenha? Será ki dja bu lenbra é kenha? Da un repajinada un anus atras, dos anus atras, bu ta sabe é kenha. An an kenha? Kumenta na kumentáriu, kumenta di baxu na kumentáriu pa nu sabe kenha, ok? Nton sima bu sabe, MC Pregu Pregu tinha ku Vanessa. Es dia li na un live, algen papia un kualker kuza di Vanessa, Pregu Pregu fla, no, Vanessa ta bende ropa. Pregu Pregu ku Vanessa será ki dja poi pas? Será ki MC Pregu Pregu ku Vanessa sa ta da ses kuza pa ladu ki nu ka sabe? Komu mi é un paparazzi, desdi kel dia N fla, Fogo, algun kuza sa ta kontise ki un gajo ka sa da konta. Nton un gajo ten ki ta ben faze kel análise li pa N odja kuse ki sa ta pasa, si MC Pregu Pregu ku Vanessa dja volta o nau. Hã? Nton omi ka sa ben fla li sima dja es volta, ben fla konkretamenti, será ki dja es volta pamodi ten es kuzas ki sa ta nota, pamodi senpri algun kuza ta da sinal. Nton, sinal ki kumesa ta da. Nton, komu fãs tanbe, N ten serteza ma fãs di Vanessa ku Prego Prego ta kurti es djuntu pamodi hype é momentu. Nton, Píkarus Pika komu é un des tanbe, gosta, gosta di isu, gosta di polémika. Nton, é ka pa ka ser kunfiadu dimás, mas txoma-m txeu atenson un post ki Vanessa faze ta mostra kadera. Ah, el identifika Pregu Pregu ku novu múzika di Pregu Pregu ka ta resepsiona. I Pregu Pregu riposta. Hum. Si Pregu Pregu ku Vanessa sta di briga, modi ki Vanessa ta obi múzika di MC Pregu Pregu ka ta resepsiona? Liga pontu, Vanessa txada tras. Pregu Pregu pa mora txada tras. Hum, koinsidênsia, koinsidênsia. Nton, é, un dia Vanessa ta la Vila Esperansa, pregu pregu mora la Vila Esperansa. Mano, e nhas, nhas trupa, nhas tropa di txada tras, nhas kontrola algun kuza pa la, nhas manda-m fotu, ya. Pamodi, isu é muita koinsidênsia dimás. Má ses volta N ta kurti Ó ses volta un gajo ta kurti mesmu pamodi é un dos kazal ki kria más kontiúdus na Kabu Verdi mesmu ki da uns hype na sénas di kriolu propi imensu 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 i undi ki redi sosial tudu dia éra un vídiu novu kenti di Vanessa ku Pregu Pregu ta protagonisa uns momentu fudidu mesmu. Es sta apaxonadu pa kunpanheru mésmu aseru, brother. Es vive un momentu intensu, má sô ki kaba pa surji ku prubléma, ku kilu, ku panki, ku pungu tanbê, ka djuda tanbê. Nton, sénas foi un bagulhu konplétu, ba ta intende? Má, na nha opinion, na nha opinion, Vanessa ku Pregu Pregu sa ta kai na kunpanheru. Kel é nha opinion. Go, nhos ta ba la di nhos, nhos ta sabe kual é. Má, na nha opinion, Vanessa Ku MC Tregu Tregu Hum Será família? Família, primeru ki ta revela tudu kuza é mi Pamodi mi N ten odju pa tudu ladu N ta konsigi odja kuzas ki otus pesoas ka ta konsigi odja Nton, dja mi N faze kel auto revelason li. Será si MC Preu Preu ku Vanessa dja volta? Kel-la é sô un supozison. N ka sabe, N ka afirma ma dja es volta pa N ka ten próva konkrétu. Má dia ki N ten próva konkrétu, txuba ta txobe. E, nhos ba ta rapara alguns kau djuntu, Vanessa ku Preu Preu dja posta. Nhos ba ta rapara, nhos ba ta rapara, nhos ba ta rapara mo ki Vanessa ta ben poi kel múzika di Preu Preu N ka ta disepsionou. Dja bu txega, Preu Preu nunka disepsiona Vanessa pa sen. Ah, Vanessa ku prego. Es ta konbina mo veron ku cerveja. Xii, prego prego ku Vanessa di volta família. Des viaji txuba ta txobe, ah. Des viaji si ka ten aliansa é txuba. Brinkadera a parti, família nhos bai skuta novu son di prego prego. Jovens ta traze kuzas pizadu. Alén di ladu negativu, ten ladu puzitivu. Pode ser ki sena ku Vanessa tanbe é so marketing, bu ta intende? So marketing. Purki MC Prego Prego é un gaju di marketing, un gaju si ka faze un marketing el ka ta xinti sabi. É un di kes artista pa mi, kes juventudi, nova jerason ki ten mas kapasidadi di pensa, no ta pensa propi, ta ta idealiza kuza na se kabesa, ta idealiza, ta realiza, ta konkretiza ki sena ten stadu ta da sertu pa el mesmu, ta intende un kuza? Nton familia, ka nhos skese ma Sempri di apoia Punga MC nu sa ta volta em pezu ku vídeo so kabulozu fika ligadu nu tene txeu projetu pa traze i inda nu ta torna traze pregu pregu na entrevista li na kanal ku fé nu ta torna trazel ya nu ka sta mutu amigu ma pregu bo nu ten ki ta fla verdadi ya mi é sem filtru ma na nha opinion pregu ku pregu ku Vanessa sa ta pila zeka diabu é verdadi nton tudu kaminhu sa ta indika isu nton mas familia. Ka nhos ben ataka-m, po, ten uns fan di pregu pregu ki é maluku. I si es volta, nu ten ki ta seta. Pamodi si es ta ama kunpanheru, nu ten ki ta seta. E! Bo pregu pregu é livri, Vanessa é livri. Nton, pungu ta kurti. Ami N ta gosta di odja pregu pregu ku Vanessa djuntu, pamodi é un kuza ki ta da hype pa redi sosial di Kauberdi. Ta da hype. Nton, dos kazal famosas. Es ten ses dinherinhu, es ten ses sigidor, nton e kuse más, es ta ganha ses dinheru, sta bon, sta bon. Mas é un kuza, preu preu, ko skese ma Vanessa tanbe tenta po soku, Vanessa ko skese tanbe preu preu, nton gosi li se nhos volta nhos ten ki ta konsiensializa dretu, nhos ten ki ta odja kuse ki nhos kre, kapas ki nhos analiza dretu. Tudu sena, tudu senas, tudu zeru di nhos odja ma nhos realmenti nhos gosta di kunpanheru, ma nhos sta nisisita di kunpanheru. É isu família. Nton, MC Preu Preu ku Vanessa tudu sa ta indika ma es sa ta relasiona otra bes di novu ô es fika amigu ô es sta más íntimu ku kunpanheru, nu ka sabe. Nton, ta dizeja-s tudu felisidadi di mundu si es sta djuntu mésmu séru. N ta spera ma tudu sa ta kóre dretu. Família, kel-li é sô un supozison, ka sa ben fla ma es sta djuntu. Pamodi inda ka parse nun fotu djuntu, ma si es sta djuntu, verdadi apareserá. Mas ki é suspeitu, Vanessa identifika pregu pregu na múzikas. Pode será só múzika, ok? Mas, N ka sabe, pregu pregu fla ma si es tudu ta.